Halo guys, kita spill sarang burung yang ada di sekitaran rumah ya guys ya. Oke, kita lihat guys. Oh, ternyata ini baru berumah tangga ya guys ya, karena belum ada telurnya guys. Baru melaksanakan pernikahan ya guys. Oke, selanjutnya kita lihat yang ini ya guys ya. Oke, ternyata udah ada penghuninya guys. Mereka diadain bayi-bayi lucu ya guys ya. Semoga langgeng ya. Coba kalau yang ini guys. Waduh, ternyata mereka sudah cerai guys, karena tempat tinggalnya ditinggalkan begitu saja guys ya. Kasihan sekali ya guys.